Ole, sopite ho nabon uvin, jingkah pha. Hitobang phat pha, damsel a jingkah thou thei a, tibah ho damsel a, damna eipeu pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tu jingkah jong Pathen thu achomcha na kihoulim kit u hitin, hiche chu ahile Sam labu bung 23na, chang 1 a pat a chang 6 chan hi na kihoulim diu ahi. Hiche Bible chang hi common a common jing, mi tamtah in ihet diu katahsan in, hin sim lhang kate. Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Ama hamhing dum lah lah a, kelngoi kol in eikolsah jin, kiling louhel a tuiveina pang dunga eipui le, Pakaiyin kahinkho akiledohsah kit jin, ama min khohsah jal in lampi dih jenga eipui e. Keiman thina phaicham jotpa jongleng thilse kaging tapoi, ajeh chu nangman neilhonpin, natenggol a namoljol chun neihung jingin neilhamon nai. Kamelmate masang jenga jong nangman kaneh ding doh an dohkhang neiluipeh in, kalu a thao neinu jolpeh soh keiyin, kadon ding jong khon alet lha jenge. Thon louhel a phatna le hepinan kahinkho lhumkeiya eijui jing ding ahi. Chule kei jong tonsot tonsot geiya Pakai angsunga kachen jing ding ahi. Athu simdoh nau Pathen in ibonchauva din phatthei eiboh peh tauhen lang. Hilaiya Leng David hin hitin aseiyin, Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahi, keima lhasam ponge ati na. Sopite ho, isei nom u chu Pakai chu kelngoi chinga eichingpa, kelngoi chingpa ahile Bible chun Pakai hi Jesu Christa hi kelngoi chingpa ahi ati na. Atile Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahi iti leu eiho itoh ibah diu ham? Kelngoi ibah u ngai na. Kelngoi bang ihiu ngai hin. Ivet leu, kelngoi khu ve leu chun sopite ho, gancha dang sanga jat chomna khat beh anei hin kelngoi khu na. Tua kelngoi isei diu hi, kelngoi hi aki jong anei leu hin, gancha hi aki nei ho hi, kinei ho hi, amaho atahsa aki defend diu, enemy a kona, galmite a kona ahin that ding, ahin ne diu, gamsa dang ho a kona aki defend doh na diu a, amaho hin ki anei hin na. Loi kiti ho, bong kiti ho, amaho hin ki nei ho hi, ki defend na dinga anei hin. Amavang hiche kelngoi isei diu pa hi kinei lou kelngoi. Hiche kelngoi hi ki jong nei lou, ki defend na ding jong nei lou, ama hi hamhing ne, hampa ho ne ahi. Gamsa hon hin attack le, ama hi kidalna ding ti dam, kihuhdohna ding, ama hin defense kibolna ding anei lou ahi. Ahile ama hi, isei nom u chu, ama hi kidaldohna ding, kihuhdohna ding, defense bolna ding ki nei talou ahile ama hi kon a defend ham tile kelngoi chingpa ahi na. Kelngoi ching hon phatecha tenggol toh kithoa a, phatecha achin uva gamsa ho a kona jong kelngoi te ho ahuhdoh jiu ngai. Kelngoi chingpa, chutile kelngoi chingpa chu hattah, mi hattah ngai ahi na. Atia Jesu Christa hi kelngoi chingpa ahi, ama hi eihuhdoh thei pau, imelmate, eikidoupi diu, ikisatpi diu gal ho, imelmate ho a kona chu eihuhdoh thei diu chu Jesu Christa bou ahi nai. Atia isei nom u chu, hilaiya hi kelngoi hi fully a hi, a kelngoi chingpa a kingam ahi na. Hitobanga chu nang le kei jong eima ho hatna a, eima ho bol theina a, tahsa mihem hina a, lhepna ho hi idou uva, ikisatpi got teng leu, avel vel a ilhuh jiu ahi. Atia chu Bible in, nakidoupiu chu, tahsa phe le thisan a kidou nahi pouve, mu theilou lhagao tina vantil ho, lhagao engse ho, Satan le Diabol aloi ho, aseijui ho toh kidou ihiuve. Thisan le tahsa phe a kidou ihi pouve ti. Atia chu eiho mu theilou a thil ho, Satan le avantil ho toh kidou ihi jeh uva chun, eiho hi imu thei talou hita jeh chun, amu theipa, ajou theipa Pathen chu Jesu Christa chu igalsat uva ipansah diu ngai na. Kelngoi ho fully a, akelngoi chingpa a, akingai bang uva chu nang le kei jong fully, ibon uva, ipumpi uva hi, Pathen anga chu ikipehlut uva, Pathen a chu kingai uva le, Pathen in, Jesu Christan hiche gal chu asat ding ahi. Gal joupa chu gal nasatsah lou le, ijo theilou diu ahi na. Najo theilou ding, ijo theilou diu ahi. Ajoupa chu isatsah diu gal. Ajeh chu Jesu Christan keima vannoi leiset kajou tai atin, vannoi kajou tai atin, Vannoi joupa, gal joupa chu Jesu Christa chu, ama chu igalsat pauva ipansah diu. Ipansah theina diu simply a sei dinga chu obedience, ama thupeh nit ding, ama thupeh bang banga ichon uva ahile gal asat ding. Malaiya Israel mite chu Pathen in, Pathen sei bang banga abol, Pathen thupeh anit leu, just obedience, Pathen thupeh chu anit jeng leu, Pathen in gal asatpeh ahi na. Jericho kulpi chim jong chun Pathen in asei bang banga Jericho kulpi chu avelsah uvin, aman Pathen in akulpi chu achimsah in ahi. Hiche chu Pathen thupeh nitpa, Pathen thu banga chon chun, ama chun igal, ta chu ibol teng leu Pathen in igal u eisatpeh ding ahi, ti hi kelngoi ho achingpa a, abon uva apumpia achingpa a akingai jeng banga chu nang le kei jong kelngoi ibah ngai ahi, ti hi iseidoh nom u ahi. Atile, aman, keima lhasam ponge ti hi na. Pathen in eichin, Pathen khut a ikipehdoh uva, kelngoi banga athupeh init uva, kelngoi khu akidanna khat khu, ama khu, kelngoi hi mi tamtah hin ihet diu katahsan in, kelngoi hi, kelngoi hon lah alhatna lah u khun, mi che hen lang, aneipan kelngoi chu akou bang bangin kou jongle, kelngoi ho chu hung lou ding. Mi ijat vei kilha hen lang, akou pan, kelngoi chingpan akou bang bang kelngoi ho chu kou jongle hung lou diu ahi. Amavang kelngoi chingpa chu ahung a, agah kou tengle kelngoi ho chu ahung jel leng kidang tah ahi na. Kelngoi hi ahat louva, defense na ding anei lou vanga hin, ama hin fully a, achingpa koma akipelut in, chun akikai in achingpa o hi aman ahekhen ahi. O tamtah um jongle achingpa o hi ahekhen. Tunin khoa nang le kei jong Pathen o hi ihet ngai ahi na. Bible in aseipa hi Pathen o, Bible Pathen thu hi ihet ngai ahi. Pathen thu banga hi ichon ding ngai ahi. Kouna leiset thila chihna, leiset mihem chihna thu minthang tahtah, miching mithem, thu kidang tahtah ho hung um jongle, Pathen thu pa hi ihet ding, Pathen thu pa hi response ibol le, Pathen thu banga hi ichon diu ahi ti hi iseidoh nom. Hilai hin asei kit in hiti hin, aman hamhing lah a eikol, kelngoi bang eikolsah jin ati na. Keima lhasam ponge, aman hamhing lah a kelngoi bang eikolsah ji ati. Ngaito le sopite ho, Pathen khut a ikipeh lut tengle, sil le chen hen lang, neh le chah hen lang, tahsa lam thil hijongle ima jouse, Bible in ipi ti asei em? Amasan agam le achonphatna hol masan, chutile adang jouse nakipe be ding ahi ti banga, Pathen khut a ikipeh lut tengle, aman hiti ho jouse hi agelkhoh na, aman napeh ding ahi, eipeh ding ahi. Hiti hi iseidoh nom ahi. Ningchetna lhasam lou hi lah achate akoi ngaipoi ahi. Israel te thusim a ivet le, Elijah le hiche meithainu chu na, amani kel, Israel gam a kel alha jong chun amani Pathen agin a, Pathen in hiche meithainu le Elijah ding jong neh le chah niseh a ape jin ahi. Itobang banga chu Pathen gingte chu, Pathen khut a kipelut te chu aman lhahsamsah ngailou hel ding ahi. Chule, kiling lou hel a tuiveina pang dunga eipui le, atin na. Kiling lou hel a tuiveina pang dunga ati. Sopite ho, Pathen a kipelut hi ama hin ineh diu, isilchen diu, ingaichat ho jouse jong ama hin eipeh ding tina ahi. Eipui le. Eipui le na a chu nang le kei iche kit ngai ahi na. Mi bang khat chun, Pathen a kipe phot le chun neh le chah ima um tante tin. Amavang, Bible in asei bang chu Pathen in mol a vacha, chunga leng vacha ho khu ven, tu la atu pouvin, at la a-at pouvin ahila, ahivangin vana um na Pauvin Pathen in avah nai ati na. Atile vacha ho khu ageh nau abuh sung uva khu neh le chah diu hunga Pathen in ape hilou in. Amaho khu leng uva akihol u ahin. Chubang banga chu nang le kei jong, hiche laiya kelngoi hi chingpan apuina a ache banga chu nang le kei jong Pathen thupeh init teng le, Pathen ging puma taona toh thoh a itao uva chuteng le, itohdoh uva, ihol uva, itoh uva, itham diu chuteng le Pathen in eipeh diu. Pathen koma tao uva, natong louva um um jeng hilouvin, Pathen koma tahsan tah a itao uva, ithum uva teng le, ikalson doh uva, ihol diu chutile Pathen in eipeh ding. Ti hi iseidoh nom in. Hiche kelngoi hin achingpan apuina lama che lou hen lang um le, amu deh lou ding, hiche hamhing twi kivei ho don ding neh ding amu deh lou ding. Amavang achingpan apuina lam a chu hahsa maithei, lampi jong nomlou maithei hin. Amavang obedience, thunung tah a, seingai tah a ache ding chun hiche thil ho chu agatoh thei ahi. Hiti chu laiya ijil doh thei tamtah umin ahi. Chule, Pakaiyin kahinkho kiledohsah kit, akiledohsah kit jin, ama min khohsahna jal lampi dih jenga eipui e, ati na. Sopite ho, tobanga chu Pathen a ikipehlut tengle, Pathen in ihinkho hi akiledohsah kit ding ahi. Masang laiya ihung penlhah uva, se le, se nong, thilse jong helouva, chapang lunggel iput uva, lunggel thengtah inei lai u, hitobang lunggel chu Pathen in eipeh uva, eikiledohsah kit diu ahin na. Thilpha jeng ibol uva, lungtheng iken kit diu ahin. Ihung seilen len uva, chonsetna, setna tamtah lungphalou ho, ilungsunga ahin ken ho chu, hiti ho jouse a kona chu ihin kiheidohsah kit uva Pathen in masang laiya banga chu, ineo lai, chapan lai uva lungtheng, tobang lungtheng pu chu Pathen in eikiledohsah kit diu ahi ti hi, laiya jong ijil doh thei u khat chu ahin ahi. Chule keima thina phaicham lam jotpa jongleng thilse kaging tapoi, ajeh chu aman eilhonpin, natenggol le namoljol chun neihong jingin neilhamon nai, ati. Sopite ho, tuni nikho a ikidoh nom u chu, tuni nikho hin nang le kei thi taleng, kahinkho hi mollem tale, thina hahsatna natna toh hen lang thi ding dinmun um taleng, kalha among nadem, nalha among nadem, nalhagao hinkho na. Phatechan kingaito un sopite ho. Amavang Pathen a kipelut te, O Pathen, keima kakiching theipoi, nangman neichingin hiche tahsa hi, keiman kaching theipoi, hiche gou neipeh hi, keima chonse kahin, keiman kaching theipoi tia Pathen a kipelut te chu, athupeh nit te chu, Pathen in thina phaicham jot jongle, amahon lhamonna lungmonna nei ding ahin na. Thina ding lungkhop a nakigel a lungmonna nanei tam. Thi leng kalha among nadem, kalung among nadem, ti kigel a nanei hitam sopite ho. Hitobang khop ma, thi ding jeng jong Pathen thu jal a kichat lou a, nagin lou a, ahile Pathen mapuina nachan ding ahi na. Amavang tuni nikho a kingaito leu, thina tobang toh taleng i kati dem ti, tobang lunggel tijatna opkaina nei lai a, inei nalai ahile, phatecha Pathen a ikipehlut uva, Pathen min a hoilai che jongleng, thina phaicham jot jongleng, thina lah jongleng, Pathen in eiven ding ahitai, hitobang khop ma Pathen tahsanna inei theina din ikitem kit uvin ahi. Chule chang 5na chun hitin aseiyin, kamelmate masang jenga jong nangman kaneh ding ankong dokhang neiluipeh in, kalu a thao neinu jolpeh sohkei in, kadon ding jong kakhon alet lha jenge, kamelmate masanga dokhang neiluipeh in ati. Sopite ho, ale lama sei din neh kiti, bu kiti ho hi Pathen thu ahi na. Pathen thu ahin, Pathen thu tekahna ahin. Hilai a isei nom chu melmate, Pathen khut a ikipehlut uva ikichinsah tengle, masanga ito ho, ito ding ho, imasang uva hung lhung ding, lhepna, patepna, galmipa a kona, Satan a kona lhepna, gal lentah tah ho inei diu ho chu Pathen in eisatpeh, hiti ho phat tengle Pathen thu aphatcha eipeh ding na. Neh ding, imelmate masanga dokhang a eihin luidoh peh ding, Pathen thu chu Pathen in eipeh diu ahin. Idon ding tui jong alet lha jenge tin. Kalu a kinu jol ding thao neipen ati kit ahin na. Kalu a thao neinu jolpeh sohkei in ati ahin. Thao kiti ho avetsah, don ding tui kiti ho avetsah chu Lhagao Theng ahin na. Sopite ho, imelmateu imasang uva adin a Satan in suhmang ding eigot uva, lhepna patepna tamtah ito tengle Pathen in athu eipeh jing diu ahi. Pathen thu eipeh ding, chutengle Pathen in isat theina diu, ilethuhna diu Pathen thu jeng ti ho chu eipeh ding, tengle Lhagao Theng eipeh ding, thao na, tui don Lhagao Theng eipeh diu. Hiti chu gal eisatpeh diu ahi. Pathen thu toh Lhagao Theng tailouva gal chu isat theilou diu ahi. Chule thonlou hel a phatna le hepinan kahinkho lhumkei a eijui jing ding ahi. Chule kei jong tonsot, tonsot geiya Pakai angsunga kachen jing ding ahi. Sopite ho, Pathen phattheibohna chang mi ho hi Pathen Lhagao Theng umpi ho ahi. Leng David jong hi Pathen Lhagao Theng aumpi mi ahin, Pathen phattheibohna chang akhangtou tultul in, ama jal in achapa jeng jong phattheibohna achang in leng loupi tah ahung hi Solomon, Leng Solomon. Hilai a isei nom u chu, hitobang Pathen Lhagao Theng aumpi, Pathen thu jenga chatlo mi ho, Pathen khut a kipelut, Pathen kichinsah mi ho chun, amaho chu thonlou hel a phattheina chang diu chule, atonsot, atonsot na Pathen angsunga cheng jing jeng diu ahi ti hi isei doh nom ahin, tuni nikho nang le kei jong Pakai, hiche tahsa gou neipeh hi kaching thei poi, nangma kakelngoi chingpa hin, keima nakelngoi hinge iti diu ahi na. Pathen thupeh kelngoi banga ama o bou ja a, ama o a bou nung, ama o a bou chon, eiho a hatna kisonna imacha neilou, Pathen a fully a kisong ihi diu hin. Tu jingkah kitem uvin, angai jouse ibon uvin, Pathen in phatthei eiboh peh soh kei hen lang, Pathen in phat kilem cha eigon peh kit leu, nidang phat dang teu le Pathen thu ana kihoulim kit din ikitem uvin ahi. Nabon uvin, nikho pha.